Пӗлтӗр республикӑри ҫулсем ҫинче 28 пин ҫын аманнӑ. Кун пек чухне медицина ӗҫченӗсем шар курнӑ ҫын патне вӑхӑтра ҫитни пӗлтерӗшлӗ. Пирвайхи медицина пулӑшӑвӗ парасси еплерех йӗркеленни ҫинчен паян Алла Самойлова министр республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен ларура каласа пачӗ. Ҫул ҫинче инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшмашкӑн республикӑн хулисемпе районӗсенче 32 васкавлӑ пулӑшу станцийӗ ҫирӗплетнӗ. Вӗсен йышӗнче ГЛОНАСС тытӑмпа тивӗҫтернӗ 245 медицина машини. Трасса ҫинчи ятарлӑ медслужбӑна йӗркеленӗрен васкавлӑ пулӑшу килсе ҫитмелли вӑхӑт 2011 ҫулта 25 минутран вунвиҫҫе ҫитиччен кӗскелнӗ. Пӗлтӗр 2060 авари пулнӑ. 265 ҫын вилнӗ, 28 пин аманнӑ. Вилнисен хушшинче сакӑр ача. Алла Самойлова палӑртнӑ тӑрӑх, аварире 183-шӗ вырӑнтах вилсе кайнӑ, 15-шӗ больницӑна ҫитиччен. Суран центрӗсене ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарни вилекенсен йышне чакарма май килнӗ. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов аманнӑ пӗр ҫын пуҫне пӗр васкавлӑ пулӑшу машини пулмаллине аса илтерчӗ. Ку ыйту яллӑ вырӑнсенчи ҫулсемшӗн ҫивӗч. Кӑҫал ҫул-йӗр инспекторсене медицина чӑматанӗсемпе тивӗҫтермелле. Анчах ку пур ыйтӑва та татса параймасть. Ҫул-йӗр ҫинчи аварисен шутне чакармашкӑн тӑрӑшмалла. Ҫавна тума халь ҫӗнӗрен туянакан видеофиксаци приборӗсем те, профилактика ӗҫӗсем те пулӑшмалла. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.